Jumpa lagi dengan kita masih di channel Bigase. Oke, hari ini kita akan melakukan unboxing lagi sebuah paket. Dan ini adalah paketnya ya, panjang dan juga lumayan tebal. Jadi paket apakah ini? Langsung aja kita unboxing ya. Oke, jadi ini paketnya dari Armageddon Official. Bisa kalian lihat di sini. Jadi ini ada produk dari Armageddon lagi. Seperti apa? Langsung aja kita buka ya. Oh, dalamnya nggak ada apa-apanya ya. Maksudnya nggak ada pengamannya lagi. Cuma dikasih bubble wrap warna hitam ya. Oke, jadi di sini kita membeli sebuah mechanical keyboard ya, dari produknya Armageddon. Oke, jadi seperti ini penampakan box luarnya. Oke, untuk tipenya MKA 3C Basic Falcon, produknya Armageddon. Oh ini. Oke, oh, di sampingnya ada apa aja? Coba tulisan ya. Di belakangnya ada multi backlight, jadi ini backlightnya juga bisa diganti-ganti ya. Dan ini cara penggantian untuk capsnya dan juga switchnya. Oke, jadi seperti ini. Jadi ini kemarin kita membeli bundling ya, jadi beli keyboard, dapat mouse juga ini dari ASIC 9 RGB. Oke, kemudian dapat gratisan mousepadnya juga Alcatraz. Jadi ini produknya Alcatraz juga ya, dua-duanya ini. Jadi ini kemarin dapat promo lagi kita dari Tokopedia, dapat diskon yang lumayan. Jadi untuk harga nanti akan saya sebutkan di bagian belakang aja deh. Oke, kita coba lihat apa yang kita dapat. Coba kita intip sedikit keyboard untuk mouse-nya ya, sebelum kita unboxing keyboardnya. Jadi kita lihat seperti apa. Oh ya, bentuknya sih ya seperti standarnya mouse ya, gak jauh beda sama punya kita. Mungkin bentuknya ya masih seperti basic, bukan yang gaming banget ya tampilannya, tapi ini udah RGB. Oke, nanti kita akan coba. Dan ini mousepadnya ya lumayan lah sebagai bonusnya. Sekarang kita coba buka keyboardnya si MKA 3C mechanical. Oke, jadi seperti ini dalamnya, nggak ada apapun. Kita keluarkan aja. Yang kita dapat di sini, dapat pengganti switchnya. Dapat 2 buah ya. Dapat 2 buah untuk penggantian switch sama untuk capitan untuk melepasnya. Kita singkirkan dahulu, kemudian kita dapat buku panduan. Oke, jadi di sini apakah tidak ada kartu garansinya? Sepertinya nggak ada ya. Cuma buku manual
aja. Sekarang kita coba keluarkan keyboardnya. Oke, jadi seperti ini keyboardnya. Keren ya. Ya, sesuai dengan ekspektasi kita. Jadi seperti ini. Jadi ini bukan keyboard yang full ya, TKL ya, yang ada 6 pads-nya. Jadi ini cuma sekitar separuhnya aja, jadi lumayan compact ya, nggak besar banget, karena kita juga cari yang mechanical yang compact kalau bisa ya, nggak terlalu besar panjang kelihatan berat banget. Oke, jadi suaranya pun cetik-cetik tapi renyah ya. Oke, jadi seperti ini. Jadi ini bisa dilepas pasang kalau kita punya keycaps lain ya, beli sendiri, kita bisa pasang di sini. Tinggal bongkar aja, misalnya kita mau ganti pun mudah, tinggal tarik aja. Lumayan lah. Ini kemarin kita dapat harga promo yang lumayan menggiurkan ya, harga 240.000. Kita udah dapat keyboard, mouse sama mousepadnya. Untuk harga normalnya kalau nggak salah sekitar 300 ribuan. Jadi mumpung promo kita langsung ambil aja kemarin, lumayan lah. Jadi di sini ada tulisannya The Ultimate Gaming Gear, ini yang kita lepas. Ada tulisannya Armageddon untuk tombol shiftnya yang kanan. Kemudian ada tulisan MKA 3C Psych Falcon. Jadi seperti ini keyboardnya ya. Saya suka yang bagian sampingnya ini ada logo sayapnya untuk Armageddon, dan ini bisa nyala juga. Nanti kita akan coba pasang dan lihat seperti apa lampunya. Dan juga kita akan coba beberapa pengaturan fiturnya ya. Di manual boxnya tadi ada. Ini jadi ada FN F1 pemutar media. Jadi ada shortcutnya, kecepatan cahaya, menyesuaikan kecerahan cahaya. Jadi banyak. Oke, kita coba pasang ke komputer. Kabelnya sendiri ya biasa sih, tapi lebih tebal ya untuk kabelnya ya, nggak kayak yang keyboard biasa yang ya seperti ini contohnya ya, kecil dan tipis. Kalau ini lumayan besar untuk kabelnya. Kita akan coba tes nyala apa enggak keyboardnya, semoga tidak ada masalah. Oke, kita sudah disambut warna RGB yang menyala-nyala. Oke, jadi seperti ini penampakannya, keren ya. Jadi untuk penggantian modenya cuma cukup pakai satu tombol ini ya, lampu ini ya. Kita bisa merubah ke beberapa mode keyboard. Ini mode pindah ya. Kemudian kita coba lain. Seperti nada indah. Kita coba mode lagi. Jadi susun ke bawah, set menghilang. Naik lagi ke atas. Oke. Mode slide ini. Mode menutup. Oke. Ini hampir sama, cuma beda dia silang ya. Mode lain. Ini untuk mode terakhir, mematikan mode. Untuk RGB nya memang settingan bawaan dari keyboardnya nggak bisa diganti ya, sesuai dengan settingan kita sendiri, misalnya putih semua ataupun biru semua. Jadi memang bawaan standarnya seperti ini.
Oke, karena memang cuma pergantian model lampu aja sepertinya ini. Oke, hilang. Oh, jadi seperti ini keyboardnya. Lumayan lah. Nah, untuk mechanical keyboard 200 ribuan kita udah dapat RGB dan juga mechanical keyboard tentunya yang bisa digonta-ganti untuk keycaps-nya ya. Jadi ini termasuk murah sekali ya. Jarang-jarang kita nemu, apalagi ini promo. Harganya juga lebih murah lagi. Oke, jadi seperti penampakan mechanical keyboard dari MKA 3C Armageddon. Kemudian yang saya suka di sampingnya ini ada lampunya yang menyala juga. Ini ada logo Armageddon-nya. Keren ya untuk listnya ini. Logo sayap dan juga ada lampu yang menyala sampai sini ya, dari depan sampai belakang. Sisi sini juga sama. Saya akan lihat sama. Oke, jadi seperti ini keyboardnya. Kemudian di belakang ini yang di bagian bawah ada karet ya, di keempat sisinya, jadi biar dia nggak licin aja kalau di meja ya. Tapi untuk keyboardnya sendiri ini memang nggak ada untuk penambah adjustmentnya biar lebih tinggi ya. Tapi kalau kita coba pasang di meja memang ini udah tinggi sih. Kalau kita bandingkan sama keyboard ini pun sebenarnya ini sudah sudutnya sudah tinggi, jadi nggak perlu ditinggikan lagi dan nyaman saat kita gunakan ya. Jadi buat ngetik ataupun yang lain ini nyaman. Oke. Dan suaranya juga renyah sekali Pak. Ini karena memang baru pertama kalinya kita punya mechanical keyboard juga ya. Lumayan lah, dengan harga yang murah meriah, ramah di kantong juga, kita dapat mechanical keyboard yang bisa diubah-ubah nyala RGB nya seperti ini. Oke, jadi biar nggak bosen aja ya kalau punya mechanical keyboard gini kan, kalau mau ngetik atau apapun lebih bersemangat lagi. Oke, dan ini juga tembus untuk hurufnya ya, jadi gak cuma backlight yang di bawahnya, tapi sampai hurufnya juga kelihatan. Semua kita di gelap pun dia akan kelihatan. Cuma ini ada beberapa yang memang nggak tembus ya. Ini ada caps lock, ini enggak, sama yang Windows. Oh, jadi untuk membedakan, kalau ditekan gini caps locknya nyala, kalau ditekan berarti caps locknya mati, otomatis hurufnya bisa kecil besar. Jadi ini memang nggak dinyalakan RGB nya untuk membedakan aja untuk saat kita mengetik ya. Jadi ini bisa menyala seperti ini. Oke, jadi cuma ini yang aja yang nggak nyala sih untuk Windowsnya, tapi memang semuanya juga sama kok. Windowsnya nggak nyala, memang khusus Windowsnya aja. Oke, jadi seperti ini. Kemudian kita coba yang untuk mouse-nya seperti apa warna RGB nya. Oke, jadi seperti ini mouse-nya. Oh, jadi warna RGB nya untuk mouse berpindah-pindah ya. Ini warna ungu, kemudian ke hijau, nah, kemudian pindah lagi ke warna putih. Ini apa ini ya, putih, kemudian berganti warna merah. Dan ini untuk RGB nya berpindah seperti ini sekarang ganti warna hijau. Dan ini memang nggak bisa di setting ya, tapi ya lumayan lah, yang penting RGB. Jadi seperti ini mechanical keyboard dari Armageddon MKA 3C ya. Silahkan tulis komentar kalian, menurut kalian worth it apa enggak untuk dibeli ya. Tapi menurut saya dengan harga yang lumayan murah sekali ya. Dengan harga segini kita sudah dapat mechanical keyboard plus mouse, RGB, dan juga dapat mousepad. Ini memang cocok sih untuk dibeli bagi kalian pecinta RGB.
Mungkin ini bisa jadi salah satu pilihan kalian untuk membeli mouse yang keren dan juga ganteng seperti ini ya. Kapan lagi punya keyboard yang ganteng dengan harga yang lumayan miring, apalagi kalau kedapatan flash sale seperti saya kemarin. Harganya semakin murah lagi ya. Oke, jadi mungkin itu aja sedikit video kita kali ini, unboxing keyboard dari Armageddon dan juga mouse RGB nya dan juga mousepad nya yang dapat bundling ya. Jangan lupa kalian klik like juga subscribe channel Bigaze. Pantengin terus dan tunggu video-video kita selanjutnya ya. Oke, sampai jumpa di video kita selanjutnya. Bye.